Tsawra ai nu wa ni yawng ngwi pyaw nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC Nsen muna online TV news lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na, KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Shadang Marip Hpung Jat Tu Seng kaw na tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. Sound Engineering sharin hpawng shiga. KBC Music magam dap kaw na woi awn galaw ai Sound Engineering sharin hpawng hpe September 8 kaw na 18 ya shani du hkra KBC ginjaw rung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta ginwang shagu na magam gun ni yawng marai 27 sa du sharin hkam la nna, Sara Chya Htaw Mare Hpung Guide hte Sara Dashi Gum Jat Awng Du Mare buga ni sharin ya ai lam matut chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada ai lam hte shawng lam hta galaw sa wa na lam ni hpe KBC Music magam dap hpawn Rev. Hkang Hti Jung Ram tsun ai gaw, Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Ngai na shaka mying gaw Hkang Hti Jung Ram nga re ai. Ya KBC Music magam dap a hpawn lit hku na gun hpai nga re ai. Ya dai ni anhte Music magam dap kaw na woi awn da ndai Sound Engineering ngu ai buga hpung kaw ndai jak chyum ai lam hpe grau na dang du hkra, ndai garu kaji re nsen hpe mat hkra, pyaw ngaw ai nsen hpe shapraw lu hkra, yaw shada let dai ni jak chyum hpaji hpe sharin achyin nga taw re ai ngu. Rai gaw, ndai sharin hpawng gaw ndai lang hte rai gaw lahkawng lang rai sai ngu, ginwang shagu de na anhte sa du ai ni law law re ai. Ya ndai sharin hpawng a yaw shada lam gaw grau na, tinang buga kaw lang taw nga ai jak hpe grau hkrat hkra, madat pyaw hkra, bai na, dai mungkan matang lahkam sa wa lu hkra, dai digital maga de sa wa ai gaw, anhte buga hpung ni mung dai jak hpe grau matang tsaw hte hkrat hkra, dai garu kaji nsen hpe shamat kau lu hkra, grau hkruti na ngu du hkra, anhte yaw shada let, hpaw ai lam re ai, sharin ai lam re ai, ngu rai gaw, ndai sharin ya ai, anhte Myitkyina ginwang mare hpung na, Sara Jat Htaw hte Du Mare buga hpung na, Sara Dashi Gum Jat Awng yan lit la let na, ndai shi ya tup sharin ya nga re ai, ngu i. Rai gaw, anhte ndai sharin ai lam gaw, KBC ginjaw kaw na sharin dat ai mahkra gaw, tinang buga ginwang hte du wa shaloi, ndai sharin sara ni hku na, ginwang kaw bai matut manoi bai, ndai ginlen ya lu na matu du hkra, anhte yaw shada let galaw lam re ai, ngu hpe shawng nnan tsun dan mayu hku re ai, ngu. Anhte sound engineering galaw ai a shawng lam anhte a masing yaw shada lam ni gaw, ya anhte dai ni, dai buga shagu lang taw nga ai jak ngu ai kata hta, dai grau hkrat ai, buga langai kaw kaja nan, dai nsen a lachyum, nsen a manu tan ai lam hte, dai mungga hpe grau na asan apra re hkra madat hkam la lu na matu, yaw shada let ndai nsen htawn sharin ai lam hpe galaw lam re ai. Bai na, ndai mungga hpe tsun ai shaloi, asan hta tsun ai ngu hta, anhte madum sumhpa ni lawm ai, ndai ni mahkra hpe anhte gaw, grau hkrat hkra, ladat jaw hkra, rau chyawm, dai mungkan matang da gindun de rau chyawm galaw lam re ai. Dai majaw anhte ndai sharin hpawng gaw ndai ngut ai n re, htawm mi hpang ni ma anhte sharin mat wa na re, grau hkrat ai gaw sharin mat wa na re ai, ngu i. Dai majaw ndai sharin ai lam hta ma anhte buga ginwang ni du na ra ten hta anhte saw shaga wa shaloi bai kalang bai anhte da gindun de chyawm shakut sa wa ga, ngu na, ndai ram mi tsun dan mayu hku re ai. Chyeju kaba sai. Junior High Lesson Workshop galaw la lu ai shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap Hpung Jawng Komiti kaw nna galaw ai Junior High Lesson Workshop galaw ai hpe September 15 kaw nna 20 ya laman KBC Ginjaw Rung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai workshop galaw ai a yaw shada lam hpe Hpung Jawng Lit Hkam Sara Gumring Hka tsun ai gaw, Hpung masha shagu gaw KBC hkalup magam hkridun hte maren ndai asak bang shagu hpung jawng hta sharin achyin hkam la lu na matu gaw, tang du ai hte sharin achyin hkam la lu na matu, ndai hpung jawng sharin laika hpe ka lajang ai lam rai nga ai. Shaloi ya, anhte galaw taw nga ai ndai hpung jawng sharin laika ka lajang ai lamang dabang, ndai gaw hpung jawng asak bang 15, 16, 17 ning i ramma kaji ni a matu, ka lajang ai lam rai nga ai. Matut na mung, ramma kaji hpung jawng sharin laika ni hpe ka lajang ngut ai hpang, dai masing kaw nga hte maren anhte ramma kaba hte sakkung hpung jawng sharin laika ni hpe mung matut na ka lajang wa na masing ni nga ai. Dai de maga mi de mung anhte ni ya jai lang taw nga sai hpung jawng sharin laika buk ni rai nga ndai, ma kaji, ma ram, i, ndai laika ni hpe mung matut na anhte bai dinglun ai hte bai gram lu na matu, ndai ginwang buga shagu de ndai assessment, hpung jawng de sa seng nna ndai data assessment hpe hta da lam ni nga ai, ndai lam ni hpe mung matut na shawng lam hta hkrang shapraw mat wa na magam bungli ni rai ga ai. KBC Ginjaw magam gun ni hpyen yen kawan ai shiga. KBC amung madu sara kaba Rev. Hpaw Yawng Tu Mai woi awn ai hte, magam dap hpaw awn nkau mi gaw, ya hkyak hkyak majan a majaw gan koi yen wa ai Uru Sengmaw ginwang kata, buga hpung nkau de na hpung masha nu wa ni hpe sa du kawan n-gun jaw akyu hpyi ya ai lam hpe, 2025 ning September 18 ya shana daw hta galaw la lu sai. Ndai nu wa hpung masha ni hpe kawan n-gun jaw lamang hta, KBC EC dawdan zuphpawng a matu du nga ai, KBC ningbaw sara kaba Rev. Hpa Wung Gun Tang mung shang lawm let, Karai a hkrung ai mungga hte n-gun jaw shatsam ya lu sai re. Hpyen gan koi yen wa ai nu wa hpung masha ni gaw, shanhte nga ai mare buga hta majan laja wa nna n mai nga mat ai majaw, tinang a mare hpe jahkring mi gan tawn kau da nna, Myitkyina mare kaba de du yu wa ai ni rai nga ai lam chye lu ga ai. Ndai ten hta hprawng koi yen yu wa ai Uru Sengmaw ginwang, Kapmaw Zup hte Mawsisa buga de na nu wa hpung masha ni hpe Myitkyina ginwang Emau buga hta, Mawwan Kaji buga na hpung masha ni hpe Janmai Kawng buga hta, Mashi Kahtawng buga hpung masha ni hpe Changmu buga hta, Senghpra buga hpung masha ni hpe Jaw Masat buga ni hta shara jaw jahkrat zinlum nga ai lam matut chye lu ga ai. KTCS hte ATCL Accreditation Team ni sa du ai shiga. Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Kasu KTCS hte ATCL Accreditation Team ni daw kasu a madang sutsaw masat masa galaw na sa du kawan ai lam hpe, 2025 ning September 13 hte 17 ya laman galaw la lu sai lam chye lu ga ai. ATCL Accreditation Team hta shang lawm ai ni gaw, Dr. Lemuel Equina, the Executive Director of Association for Theological Education in Southeast Asia, Dr. A. Dage, the President of Myanmar Institute of Theology, Dr. Nang Sawm Pyang, the Principal of Tedim Christian College, hte Saw Te La, the Librarian of Karen Baptist Theological Seminary ni re lam chye lu ai. ATCL Accreditation Team ni hte hkrum zup wangban ai lam azing ayang hpe, Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Kasu Jawng Up Sara Kaba Rev. Dr. Zin Han Lak Nawng ning nga tsun ai. Karai Kasang a chyeju hte ndai 2025 ning, ndai September 15, 16, 17 du hkra rai nga ai. Ndai Association for Theological Education in Southeast Asia le i, ndai Asia, ndai dingda sinpraw na anhte Chyum Hpaji Hpung kaw na sa jep sagawn ai lam re ai. Ndai anhte ATCL gaw anhte shang lawm ai jang maw, 1984, 5 hkan kaw na rai sai hku re i. Dai shaloi gaw anhte 1995 hta anhte B.Th hpe shanhte jep shagrin ya lam nga ai, 2000 hta gaw M.Div i. Ya ndai lak chyawm gaw anhte M.Th hpe bai shanhte hkap la masat na matu sa jep ai lam mung rai nga ai. Ndai anhte ATCL kaw gaw anhte ndai ASEAN mungdan 10 ram kaw na chyum jawng ni 100 ram i shang lawm ai hpung re ai i. Dai shaloi gaw ndai shanhte masat da gaw ndai ATCL member i chyum jawng ni yawng gaw ndai mungkan de na chyum jawng ni hte mahkra matut mahkai nna anhte i tara shang ndai masat masa jaw ai hpung rai nga. Ya, dai majaw ndai anhte accreditation gaw anhte chyum jawng ni gaw ndai mungkan hte matut mahkai na mahkra tara shang i hkaw hkang lu ai masat masa galaw re majaw ahkyak ai lam re ai. Dai hta chye na shangun mayu ai gaw, i, dai ni anhte ndai ATCL kaw shang lawm ai chyum jawng ni gaw, 5 ning hta kalang, tinang jawng a i, madang hpe jep sagawn hkam la ra ai, ngu i dai nga hku rai nga ai. Dai majaw anhte ndai gaw lai wa sai, anhte 2015 hta sa jep ai kaw na, 2020 hta bai sa jep ra ai, rai timung, 2020 hta ndai COVID-19 hte kaga shuk ai lam ni law law nga majaw n sa byin ai. Dai majaw ya gaw, 10 ning hpring ai shaloi she, kalang bai sa du ai, jep sagawn ai lam re ai, ngu na tsun dan yu ai. Ngut ai hpang, dai ni anhte ndai Myen mungdan hta ndai Artesia i hpung shang ai jawng gaw 21 nga hpe anhte chye lu ai i. Dai hta anhte Chyum Daksum mung langai rai nga ai. Dai hta langai chye na shun mayu gaw i, ndai Artesia jep sagawn ai lam ngu gaw, ya anhte Chyum Daksum kaw na jaw shagrau nga ai ndai degree ni, ndai BTh, M.Div rai nga ya du hkra gaw i, dai shaloi gaw, ndai BTh, M.Div ni gaw i, shanhte gaw 5 ning hta kalang bai masat ya ra hku rai nga. Tsun mayu gaw, 5 ning hta jan na i, ndai masat masa bai n hkam la jang gaw, shi na shi i, ndai masa da na bai prai wa ai masa re ai i, dai majaw anhte gaw 5 ning hta kalang mi na anhte accreditation lu da sai degree ni hpe kalang bai jep ai lam re ai. Dai majaw ya lang a sa gaw i, BTh hpe kalang bai shanhte shangang shakang shagrin ya ai, M.Div hpe shangang shakang shagrin ai. Dai hte maren MTh i hpe shanhte shagrin ya na matu sa jep ai lam re ai, ngu na i, tsun dan yu ai. Dai shaloi gaw, ndai hku sa jep hkam la lu na matu anhte ndai program nnan i gaw, n law htum lahkawng lang jawng yu poi galaw ngut sai program ni rai ra ai. Dai majaw ya anhte MTh gaw i anhte jawng yu poi lahkawng lang jan nna i anhte galaw lu sai re ai majaw, ndai MTh hpe anhte dalak anhte i shawk shawn nna shanhte sa jep ai lam hpe galaw lam re ai, ngu na i chye na shun mayu hku re i. Dai majaw ndai jep sagawn ai lam hpe gaw shanhte rai n wa shi shaloi shanhte mu mada lam ni hpe hpang jahtum na shani hta anhte hpe i tsun dan ai lam ni nga ai. Anhte jawng ntsa mu mada lam ni, anhte galaw nga lam ni hpe shanhte masam maram ai hpe anhte hpe ma chye shangun ai lam i, dai hpe galaw hku re i. Dai hta ndai lak shanhte sa masam maram ai hta anhte jawng hpe n-gun lu ai lam ni law law hpe ma shanhte tsun ai hpe anhte na lu ai majaw, i Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte jawng gaw grau nna anhte hpung shawa ni i KBC nga ginwang buga ni yawng jawm madi shadaw nna, dai ni anhte Myen mungdan hta i n-gun tsawmra rawng ai Chyum Jawng Daksu kaba re hpe shanhte Karai Kasang n-gun lu ai lam hpe ma i anhte chye na lu hku re. Dai majaw i, ndai lak anhte Myen mungdan de i 2025 hta sa jep ai hta shawng nnan anhte jawng hpe sa jep ai hku rai nga ai. Kaga jawng ni hpe gaw i ndai ya October shata kaw bai matut na jep sagawn wa na lam re ai, ngu na ma chye shangun mayu hku re i. Dai majaw ya ndai accreditation team hpung ni hku na gaw, dai ni anhte jawng hpe sa jep ai hkawm sum ya laman hta, matut na ndai BTh, M.Div hte MTh ni hpe shanhte i matut na hkap la, shagrin ya lu na matu shanhte ndai Artesia board zuphpawng de bai tang dun na hku re, dai hpe gaw shanhte December hta, shanhte dai zuphpawng kaw shanhte mu mada lam ni hpe matut na shangang shakang shagrin sam wa na lam nga ai, ngu na i chye na shangun mayu hku re. Dai majaw anhte ya ndai accreditation ni a masat masa hpe hkam la tara shang hku na gaw, ndai December, ndai shanhte na i ndai board meeting ngut ai hpang she anhte tara shang ndau shana lam re ai. Ya du hkra chyawm gaw, shanhte hku na myit dik ai lam i law law nga hpe shanhte tsun shangang shakang re majaw, shanhte madi shadaw ai lam gaw i, matut na anhte BTh, M.Div, MTh ni hpe shanhte hkap la masat sa wa na re lam hpe ma, ntsa lam gaw anhte chye na lu lam re ai, ngu na i, nu wa ni hpe i, kadun ai hku na tsun sang na dam yu hku re. Ya ten kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Kyengtung ginwang a 96 lang ngu na dawdan komiti zuphpawng galaw la lu ai shiga. Kyengtung ginwang a 96 lang na shaning ka-ang dawdan komiti zuphpawng hpe September 9 kaw nna 11 ya laman Kyengtung ginwang Bamling buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Zuphpawng hta bawngban la lu sai lam ni gaw, 2025-26 shaning ka-ang shata 6 laman galaw la lu sai dap 9 na dap hpa-awn ni a report hte budget ni, du wa na 2027 December hta Kaja Ha ginwang a 50 ninghpring ja Jubilee hte seng nna bawngban jahkrup la lu sai lam Kyengtung ginwang, mungna hpaw awn, shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Hpung magam gun ni a sharin bawng ban hpawng galaw la lu ai shiga. Myitkyina ginwang, hpung shara komiti kaw nna woi awn galaw ai, MKBA hpung magam gun ni a sharin bawng ban hpawng lamang hpe, September 16 hte 18 ya laman, Bethela buga hkalup hpung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai bawng ban hpawng hta, Myitkyina ginwang, buga 60 kaw nna, buga hpung magam gun, sara sara num ni, marai 372, sa du sharin bawng ban shang lawm lu sai lam matut chye lu ga ai. Ndai ten kaw nna ndau shana lam ni hpe shana ya na re. KBC tsi rung hta magam gun nnan saw shaga nga ai lam ndau dat ga ai. Operation Department hta marai 49, Business Development Department hta marai 20, Finance Department hta marai 10, Clinical Department hta marai 14, Nursing Department hta marai 90, Para Clinical Department hta marai 38. Ndai hte seng nna KBC page hta azing ayang ndau da ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai shiga ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai nga ai rai yang, page chat box hte hpung ni hta ating tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.